Jisu marang dular haga ondo misiko, Gomke Jisu nutum te ape manko sibil nogod johar. Marang dudu ni Jisu Parmeswar ne bisoy reya 10 hanating re ape mankoñ ela darom pe tana. Dular haga ondo misiko, marang dudu ni Jisu Parmeswar neya bisoy reya kajiko abu manko seno en dipilenge te bu ayume tan geya. Dular ko, abu manko Parmeswara wachan bu ayume tan redo, Parmeswara wachan bu padhawe tan redo, abu manko rasan teya dorkar. Parmeswar ke manarangi teya dorkar. Dular haga ondo misiko, abu manko naa Gomke Jisu Masi abu e dudu ni mente rasa teya dorkar. Chimiteng abu manko Gomke Jisu Masi ke abu e surud re bu kiader kiye. Dular ko, abu manko Parmeswara wachan ke bu kiader keda. Ena lagid te abu manko Probhu ke manarangi teya dorkar, ando atma lekate banchaw ni te, koni dudu ni Jisu Masi ete abu manko rasike teya dorkar. Dular ko, mar tisinge bisoy reya sombondit wachan Bible abu manko bu neleya. Ain lo bu ota kewa Luke puthi 1 adhyay 46 te 47 podo. En lo te Prerit kowa paiti 12 adhyay 23 podo. Ayar teñ padhaw kewa Luke 1 adhyay 46 te 47. Olakana, ondo Mariam e kaji keda, ji teñ Probhuy marangi tene. Ondo atma teñ Parmeswar banchaw ni teñ te rasike kene. Dular haga ondo misiko, Mariam china mene tana? Mariam mene tana, ji teñ Probhuy marangi tene. Chiken mente Probhu ke marangi tene? Dular ko, abu manko nen pod rea kaji ko ungkului tebu padhao le redo, Mariam Parmeswara vachan ne disum re agui lagide salakan taikina. Parmeswar ae nelkie, china chi ae do din ando pabitre taikina. Ando Parmeswar aya vachan ke kule lagid homo rea jarurat taikina. En vachan do okoe tanae? Duduni Jisu Parmeswar. Dular haga ando misiko, ena mente Mariam aya jite Prabhu ke marang kie. Dular haga ando misiko, na abu man ko Parmeswara vachan bu ayumetan redo, Parmeswara vachan bu padhawetan redo, abu man ko Parmeswar ke dhanyavadi tia dorkar, ando rasa rasiken tia dorkar. Abu man ko china mente rasiken tia dorkar? Yisu Masi abue duduni Iswar tani mente rasiken tia dorkar. Abu Parmesware te rasiken tia. Abu man ko aya duduni te rasiken tia. Dular haga ando misiko, gomke Jisu Masi ne ote disum re hujuine, abu man ko banchao lagid. En duduni Jisu Masi. Dular haga ando misiko, Mariam do en banchaoni anya homoete unuduboa ne ote disum re mente esu pure rasikeyana. Dular haga ando misiko, na Parmeswar abu mependo koe salakat bue aya vachan hoko udube ko lagid, ne disum re nitire lagid, Abu man ko Jisu Masi e gawai ho ko bu kaji ko mente gomke Jisu Masi abu mependo ko e salaked bue. Abu man ko Parmeswar chi gomke Jisu Masi ke kabu salakiye. Mendo ae abu man ko e salakad bue. Ena mente dular haga ando misiko, abu man ko namrata ando dinta lote abu man ko Parmeswara tabere taikente aya sewa sarai tia dorkar. Duler ko, abu e dudun ite gomke Jisu Masi te iniye lagid atma te Parmeswar ke maini tia. Duler ko, abu e dudun do okoe tanae? Gomke Jisu Masi. Ando ini ke sanarti ando roa lekate maini tia dorkar. Abu man ko pran chi ji te Parmeswar ke manarangi tia dorkar. Sarte lote Parmeswar ke johar susari tia dorkar. Duler ko, jodi abu man ko Parmeswara vachan bu ayume tana, Parmeswara vachan bu padhae tana Bible, ando Parmeswar ke abu man ko kabu main manarangi redo, china hobawa? Ena rea parinam china hobawa? Duler haga ando misiko, abu man ko Prerit koa puthi re bu nelle redo, entare mendo raja Herodes sa bisere olakan mena. Prerit 12 adhyay 23 vachan. Ondo Parmeswara mie sirmeren dasi imitege ini dalkie, chia chi ini Parmeswar kae main kie, ondo ini ko tiju kie, ondo ini goeyana. Duler haga ando misiko, nen vakyo okoya bisoy re kaji tene? Abu man ko bu nelle redo Prerit koa puthi 12 adhyay re entare sapa sapa olakan mena. Duler ko, Herodes sa gono chiken mente hobayana? Abu man ko chetane tebu padao ler dobu namea. Rikeken huleng lekate Herodes raja do rajvastra tusingyante singhasan re dubijana. Ondo inku kaji jagara kotana byakyan emetana. Ente aya byakyan ayum kiate hoko kakala keda ko, ondo ko kaji keda, nia do hokoa doka Parmeswara sobodo tana mente. Duler ko, enate abu man ko bu chirgel daiye, ne Herodes raja byakyan do Parmeswara vachan taikina. Ondo hoko ayum keda ko, ondo ayum kete ko kakala keda, nia do hokoa do kage Iswara sobdo tana. Duler haga ondo misiko, ini Parmeswara vachane kaji keda, iya byakyan keda, enre do chiken mente ae do goeyana? Ka gojo tea dorkar cha onang? Abu man ko na pang bu lel keda. Olakana, उसी क्षण प्रभु के एक स्वर्गदूत ने तुरंत उसे मारा, क्योंकि उसने परमेश्वर को महिमा न दी और वह कीड़े पड़ के मर गया। Duler ko, Parmeswara sobdo aya byakyan, mane Parmeswara sobdo byakyan keda. Ondo mendo Parmeswar ke ka mahima kiye. Endo china hobayana, उसी क्षण प्रभु के, en imiteng ge, Prabhu e mendo sirma dasi anja tab ge ini goe kiye, china chi Ini Parmeswar ke kae mahima kiye ando oko tiju kiye, tiju kiye ko. Dular haga ando misi ko, na jodi abu man koa horate Parmeswara, Iswara sobdo byakhyano tana, enredo abu man ko Parmeswar ke bu mahimai ke. Dular ko, Parmeswar jodi abu man ko kabu mahima manarangiye, aya wakyo Bible wachan lekate, Prabhu Jisu Masi okoni wachane kajiyo tana, ini lagid Parmeswar ke kabu dhanyawadiye, okoni abu e banchao ni mentene ote disum re kul kiye. Ena mente abu man ko Parmeswar ke pure te pure mahimai tiya. Dular ko, jodi abu man ko Parmeswar ke kabu sewa saraye, kabu susariye, kabu mainiye, enredo abu man ko Parmeswar kae sukue bue, ando Parmeswara asis abu man ko kabu nameya. Ando Parmeswara ka manarangere sap hujue, sarap. Dular ko, jai miteng reo Parmeswar abu man ko bachao buten redo, abu man ko du'u buten redo, Parmeswara mahima manarang teya dorkar. Aya dunu lekate abu man ko rasiken teya dorkar. Ando jachi mitenge abu man ko Parmeswara wachan bu ayume tana, en wachan bu kaji tene byakhyane tan redo bu Parmeswar ke maini teya dorkar. Jodi abu man ko Parmeswar ke kabu main manarangiye, enredo nen Herodesa leka halat hobawa. Ena mente dular haga ando misi ko, abu man ko murku leka do kage, sian leka chalaon teya dorkar. Abu man ko alo kabu sarapo, abu man ko Parmeswara asise te alo kabu banchito, Abu man ko Parmeswara dunu'u te alokabu banchito. Ena mente abu man ko nelekan galati ka galati tia dorkar. Dular haga ondo misiko, abu man ko Parmeswar dular butena. Ondo abu me pendo ko lagid Jisinge wachan ema butena. Ne wachan ko apna mon surud kore bu solong keka, jogao keka, ondo mendo eta ni lo bu kaji nitreka. Dular haga ondo misiko, mar nemieng kaji korege Tisinge Parmeswara sandes nintarging tunduitene, añ Parmeswar king dhanyavad itene. Tisinge bisoy rea sombon te okon Bible wachan ing padao keda, ando ape man koñ kaji udubed pea, ena lagid Parmeswar king manarang itene, ando ape man ko wachan ing udubed pe lagid, añ Yesu pure ing atma teng rasa tana. Dular haga ondo misiko, mar abu man ko hamesa rasa rasi ke bu tayo Probhu re, ando apna rasa mendo eta ni lo bu hatingeka. Mar soben ko ape man ko Parmeswar ra wachan pe ayum keda, ando somay em ked lagid Yesu pure dhanyavad. Soben ko Jisu marang.